Dan adalah Yusuf bin Asbat, semoga Allah merahmati beliau, berkata, "Ma hasabtu nafsi qattun," tidak pernah aku merenungi, bermuhasabah, menintrospeksi diriku sekali-kali kecuali nampak bagiku bahwa sungguh aku mura'in khalisin, orang yang bersikap ria murni. Ria murni, hana meujampu. Kon hana meujampu ikhlas, hana meujampu ria. 100% ria. Inoe keuh leutak hasibu qabla an tuhasabu. Jadi, yoh gohlom Allah geuhisab, tahisab droe keudroe di donya. Untuk supaya tateupeue soe le keubaikan ngon keuburukan. Yusuf bin Asbat geuhisab droe keudroe watée dalam kehidupan donya. Setiap geuhisab nampak bak gobnyan bahwa gobnyan mantong bersikap ria yang murni. Sehingga selalu punya keinginan untuk memperbaiki. Ya. Dan Yusuf bin Asbat nyoe salah sidroe ureuëng nyang geumimpikan lé Fudail bin Iyad. Ketika Yusuf bin Asbat dan Muhammad bin Wasi' meninggal, geulumpoe lé Fudail bin Iyad, seolah-olah lam lumpoe gobnyan geukalon Muhammad bin Wasi' dan Yusuf bin Asbat teungoh antri untuk tamong syurga. Oleh malaikat geuyue tamong Yusuf bin Asbat, dudoe barô Muhammad bin Wasi'. Geutanyong lé Fudail bin Iyad bak malaikat penjaga syurga, "Pakon Muhammad bin Wasi' teulat tamong syurga leubeh duluan Yusuf bin Asbat?" Karena Yusuf bin Asbat memiliki baju kamis hanya satu, sementara Muhammad bin Wasi' memiliki baju kamis dua. Beda sikrek ngon dua krek bajée jeuet keu peungaroh teulat tamong syurga. Jadi, Yusuf bin Asbat teulat tamong syurga awai kareuna saboh sagai bajée. Muhammad bin Wasi' teulat tamong syurga kareuna na dua boh bajée. Artinya, semakin banyak memiliki harta, semakin banyak hisab. Harta di dunia halal dihisab, haram diazab. Hana hareuem, haleue mantong keunong hisab. Ulôn meunyoe hareuem, azab lah. Jadi, Muhammad bin Wasi' teulat tamong syurga gara-gara bajée kamis dua krek. Yusuf bin Asbat awai tamong kareuna saboh sagai bajée nyang geulumpoe lé Fudail bin Iyad. Kan, jadi Yusuf bin Asbat nyoe, gobnyan selalu geumuhasabah droe lam udeb. Ha, sehingga setiap amal kebaikan gobnyan asai geuintrospeksi sabe na nyang ria, deuh nampak ria. Karena ria na dua jih. Na ria jali, na ria khafi. Na ria yang tersembunyi. Termasuk ria yang tersembunyi, geutanyoe merasa ureuëng nyang tapeubuet kebaikan keu gobnyan hana wajar jih hana iberterima kasih geutanyoe. Nyan ria. Ria teusom. Alian ureuëng tapeubuet kebaikan lé geutanyoe keu ureuëng nyan, tiba-tiba ijih merasa mesra hubungan ngon ureuëng nyang hana seunang keu geutanyoe. Tarasa lé tanyoe hana pantas jih lôn bantu, jih lôn peubuet kebaikan, kok jih dekat keudeh ngon partai laén. Nyan ria berarti pemberian tanyoe, tapi ria khafi kan, keu ria jali. Di ria khafi nyoe halôh that. Maka lé Yusuf bin Asbat setiap geumuhasabah droe sabe nampak bahwa gobnyan na ria. Dan ada.